Leur être. Je rêve parfois d'une existence brutale. Le donjon sur un roc inaccessible, au loin. L'humanité courbée et vague, et surtout point de frein. Comme un fleuve, ma volonté s'étale. Je ne suis vraiment, sous la couronne comtale, qu'un être violent, dépourvu de tout soin. Autre que le pillage et l'orgie, et j'ai moi, d'âme que mon épervier. Nul décrétal ne contraignit jamais mon désir et je vais, triomphant, au trop lourd de mon cheval de guerre, écrasant sans le voir tout ce qui grouille à terre. Prêtre, soudard, vilain, je vais le cœur en paix, et trempant pour le teindre aux couleurs de ma gloire, parmi le sang versé mon étendard de moire. Les béatitudes. Bienheureux ceux qui vont casser, vermoulus, s'appuyer souriant au mur du cimetière, sachant qu'ils sont vivants, tous ceux qui ne sont plus. Certains d'être attendus par eux dans la lumière, des paradis prochains dont les portes flamboient. Bienheureux ceux qui croient. Bienheureux ceux qui sont assis cœur contre cœur, la nuit sur les seuils noirs ou les vieux bancs de pierre, dans le parfum délice de la vigne en fleurs, partageant simplement l'ivresse de la terre. Alors que la blancheur des vergers fous essaime, bienheureux ceux qui s'aiment. Bienheureux les naïfs et bienheureux les fous, dont les trésors sont faits d'un or impondérable, caresse de leur chien, cri d'un oiseau, le doux murmure qu'ont le soir les branches des érables, au souffle languissant du vent qui les soulève. Bienheureux ceux qui rêvent. Et bienheureux aussi les tendres dont les yeux sont humides quand un violon bégaie sous l'archer d'un aveugle, ou que vibre amoureux le contralto d'un merle à travers la futaie, quand parmi les jongles des clartés d'astres meurent. Bienheureux ceux qui pleurent. Les sorciers. On trouve chez nous dans les cuisines obscures des sorciers très savants qui barrent les brûlures. Ils jettent le mal au fond de la mer, ou bien sur un vieil arbre sec et qui ne risque rien. Ils ont des gestes lents au-dessus des cheruves. Ils disent aux blessures: changez de couleur, comme Judas l'a fait au jardin des Olives en trahissant le Sauveur. Ils savent qu'on entend pousser des cris au diable en se penchant à la margelle des vieux puits quand le village dort et que teinte minuit, que l'enfer est là sous la couche de sable. Ils indiquent encore où se tient le sabbat, dans tel endroit du bois, à côté des carrières, et sont prêts à montrer qui use la bruyère, la trace de la ronde et l'empreinte des pas. Les pieds dans l'âtre doux, auprès du lard qu'on fume, ils lisent l'almanach du messager boiteux et débrouillent très bien, par les feuillets crasseux, le sens mystérieux des phases de la lune.
la vieille forge. Sur le lent canal s'endormant, des feuilles roses sont tombées, et sous leur nappe mollement, comme dans un songe absorbé, l'eau qu'un brouillard d'automne farde, et sinueux remous s'attarde. L'ancienne forge au bord du bief reflète le vague relief des toits sombres et des murailles noires, le pied dans les broussailles, des hangars où rêvent tapis, sphinx à travers l'ombre croupie. Les marteaux, les jours révolus, ont penché les pignons velus, fêlé les pierres des seuils. Morte, l'eau baigne l'escalier des portes de son muet déroulement, et la vie stagne inertement au creux de l'étroite vallée. Dressant leurs cimes enrôlées d'azur pâlissant, les sapins s'entrecroisent. Les bois prochains, avec le soir, une amertume, descend des branchages qui fument, où du silence est suspendu. Quelle paix du vallon perdu s'exhale, la forge sortie, par les ronces et les orties, voilant les échos assourdis, tout au fond du passé repose, et se mire au bief engourdi, dont l'eau parmi les feuilles roses sommeille en l'automne attiédi. L'aube paisible, l'harmonieux silence erre au fouillis des branches, et dans l'immense paix de matin du dimanche, calme extatiquement, rien qu'un envol de cloche au fond du firmament. L'aurore a suspendu sa luisante mantille sur le potager bleu où, traînant sa coquille, s'attarde l'escargot, zébrant d'argent mouillé les fleurs des pavots. Les lierres enlacés au mur qui les étaient répandent leur parfum qu'exaspéra la nuit, et les péchés s'éveillent, dépluant leur fraîcheur où l'abeille brûle. Un chat muettement, plissant ses yeux de jade, glisse à travers les haricots et les sables. Calme extatiquement, le vieux jardin repose au molle égouttement. Des cloches dans l'espace, et parmi sa glycine, la maison qu'un trait rose au bord du ciel devine sur le verger dormant, ouvre aux frais angélus, porte et contrevent. La cuisine. Voici l'âtre tiède où s'asseye la mère grand et la servante. Voici les chanvres que l'on traite au jour d'automne quand il vente, et que les jardins sont déserts, dont les choux tout mouillés pourrissent. Voici que s'installe l'hiver au foyer où les grillons crissent, soutenant le blason lorrain. Deux amours que la flamme traque, avec les landiers pour tremplin, tout nus, gambadent sur le lac. Et comme en un soyeux écrin, par moments fleuri s'irise, debout le chardon purpurin qu'étreint la ducale devise.
L'horloge breloque en sa gaine, bat comme un cœur recouvre-fond. Les tours se livrent de chêne, pend avec les glanes d'agneau. Voici les tisons attiédis, voici qu'à travers la mémoire s'éveille le rêve engourdi, au cri rauque du dévidoir. C'est l'euro sur la cendre douce, on écoute le pot chantant, ainsi qu'un criquet sur la mousse, un crapaud au bord de l'étang. Chantez, dévidoir et marmite. Le cœur simple teignant le lin, ma lèvre heureuse aux imites, et ressasse un cantique ancien. Dans cette étable misérable, qu'as-tu vu, bergère? J'ai vu, doux comme un agnelet, Jésus, Sainte Marie sa mère, tendrement lui donnant son lait.